smutno. Smutno życie porzucić i zamknąć się w sobie. Żyć czuciem własnym, własnych marzeń przędzą. Lecz smutniej o wiele być na życia grobie i ducha skrępować młodości swej nędzą. 7 marca 1881 roku. Fatum. Jak dziki zwierz przyszło nieszczęście do człowieka i zatopiło weń fatalne oczy. Czeka. Czy człowiek zboczy? Lecz on odejrzał mu, jak gdy artysta mierzy swojego kształt modelu i spostrzegło, że on patrzy. Co? Skorzysta na swym nieprzyjacielu. I zachwiało się całą postaci wagą. I nie ma go. Ty mnie do pieśni pokornej nie wołaj. Ty mnie do pieśni pokornej nie wołaj, bo ta już we mnie bez głosu. A jeśli milczę, nie przeto mnie połaj, kwiatów ty nie chciej od kłosu. Bo ja z przeklętych jestem tego świata. Ja bywam dumny i hardy, a miłość moja, bracie, dwuskrzydlata. Od uwielbienia do wzgardy. Gdy w głębi serca purpurę okrutną wyrabia prządka cierpienia, smutni, lecz smutni, że aż Bogu smutno, królewskie mają milczenia. Miłości w tobie jednej odpocznienie. Miłości. W tobie jednej odpocznienie i moc, i bytu oś. W tobie sumienie. Języki zwiną się jak książek karty, gdy je piorunów widelec rozdarty na sąd ostatni wyzwie. Nasza wiedza upiorem życia. Proroctwo? Cóż, miedza. Próg czasów nowej widzenia granicy. A więc to wszystko proch. Proch na ulicy do Boga. Miłość tylko pozostanie. Jak w zapalonym stosie hełm brązowy z napisem jesteś. Różne miałem mowy i różne o tym było me śpiewanie, od pacholęcia świegocąc pieśniami. Te, gdy zmężnieje czas, wspomnicie sami. Bo zasłaniałem wzrok, śpiewając słowo. Ani mi lauru liść szumiał nad głową, bom ja ostatni tu w poetów w świecie, którym nie przyszedł w czas i... Zresztą wiecie. Psalmów psalm, 7 fragment. Nad Capuletich i Montekich domem, spłukane deszczem, poruszone gromem, łagodne oko błękitu patrzy na gruzy nieprzyjaznych grodów, na rozwalone bramy do ogrodów i gwiazdę zrzuca ze szczytu. Cyprysy mówią, że to dla Juliety, że dla Romea ta łza znad planety spada.
i groby przecieka. A ludzie mówią, i mówią uczenie, że to nie łzy są, ale że kamienie i że nikt na nie nie czeka. Miłość. Fraszka. Gdy szukasz nieprzyjaciół, twoich nieprzyjaciół, to szukasz tylko ostrza, żebyś w ranę zaciął. I nie jesteś z miłości ogólnego ducha, lecz z ducha partii, który co pochlebne słucha. Szukaj swoich przyjaciół. Dla innych miej męstwo. Miłość nie bitwą żyje. Życiem jej zwycięstwo. Małe dzieci. Ona jest piękna. W 19 roku. On lat ma 24. O głowę wyższy, stojąc przy jej boku. Oboje różanej cery. Oboje różanej cery. Więc on jej godny, ona jego warta. On 5 milionów posiada, ona około 1,5 milionów. Żenią się. Sukcesja spada. Sukcesja spada. I nagle on ma 0,6 miliona, ona 0,4, jak pierwszy. Istna mezalians. Lecz już ślubna żona. Oboje cierpią na nerwy. Oboje cierpią na nerwy. Lekarze co tchu do wód ich posłali, gdzie się ona wód napiła, napił się i on. I gdy powracali, harmonia z nimi wróciła. Harmonia z nimi wróciła. I dzieci mieli. A dzieci, ich dzieci, takie mnóstwo dzieci małych, że po 2 wiekach już zbliża się 3, a brak jeszcze ludzi dojrzałych. Jesień. O, ciernie deptać znośniej i z ochotą na dzid iść kły, niż błoto deptać. Ile złez to błoto, a z westchnień mgły. Tęczami pierwej niechże w niebo spłyną po złotszy świt. Niech chorągwiami wrócą, a z nowiną na cało kwit. Bo ciernie deptać słodziej i z ochotą na dzid iść kły, niż błoto deptać. Ile złez to błoto, a z westchnień mgły. Paryż, 1849. Pielgrzym. Nad stanami jest i stanów stan, jako wieża nad płaskie domy stercząca w chmury. Wy myślicie, że i ja nie pan, dlatego że dom mój ruchomy z wielbłądziej skóry? Przecież ja aż w niebałonie trwam, gdy ono duszę mą porywa jak piramidę. Przecież i ja ziemi tyle mam, ile jej stopa ma pokrywa, dopokąd idę. Moja piosenka. I'll speak to him again. What do you read, my lord? Hamlet.
Words, words, words. Szekspir. Źle, źle, zawsze i wszędzie. Ta nić czarna się przędzie. Ona za mną, przede mną i przy mnie. Ona w każdym oddechu. Ona w każdym uśmiechu. Ona we łzie, w modlitwie i w hymnie. Nie rozerwę, bo silna. Może święta, choć mylna. Może nie chcę rozerwać tej wstążki, ale wszędzie, o wszędzie, gdzie ja będę, ta będzie. Tu w otwarte zakłada się książki, tam u kwiatów zawiązką, owdzie stoczy się wąsko, by jesienne na łąkach przędziwo i rozmdleje stopniowo, by ujednić na nowo i na nowo się zrośnie w ogniwo. Lecz nie kwiląc jak dziecię, raz wywalczę się przecie. Niech mi puchar podadzą i wieniec. I włożyłem na czoło i wypiłem, a w koło jeden mówi drugiemu: szaleniec. Więc do serca o radę dłoń poniosłem i kładę, a lić nagle zastygnie prawica. Głośno śmieli się oni, jam pozostał bez dłoni. Dłoń mi czarna obwiła pętlica. Źle, źle zawsze i wszędzie. Ta nić czarna się przędzie. Ona za mną, przede mną i przy mnie. Ona w każdym oddechu, ona w każdym uśmiechu. Ona we łzie, w modlitwie i w hymnie. Lecz nie kwiląc jak dziecię, raz wywalczę się przecie. Złotostruna, nie opuść mię lutni. Czarnoleskiej ja rzeczy chcę. Ta serce uleczy. I zagrałem. I jeszcze mi smutniej. Pisałem we Florencji, 1844 rok. Słowo jest ogień. Słowo jest ogień, milczenie jest lawa. Jakoż szczęśliwy, kto wstawszy, gdy ciemno, nie dotknął liry swojej nadaremno. Przed świtu blasków doczekał, a potem wytrwał i dniowy jaw jakkolwiek szarpie. Wytrzymał burzę, co przemija grzmotem, i skubie tęczę dla serca na szarpie. Jakoż szczęśliwy, kto nie posiał solą, mimo że słonych łez niemało strawił. Lecz nie tu koniec z uprawą i rolą. Kto siał gorczyczne ziarno, zgorzknił, zbawił. Gorczyczne ziarno liche i pieprzowe, prochowi równe, który nogą zwiewa, lecz wyżej serca urasta nad głowę. I tak się staje podobieństwem drzewa, że ptak niebieski gniazdo na nim miewa. O sztuko! O sztuko! Człowiek do ciebie powraca, jak do cierpliwej matki dziecię smutne lub marnotrawny syn, gdy życie skraca, a słyszy parek śpiew. Utnę już, utnę. O sztuko, wiecznej tęczo Jeruzalem, tyś jest przymierza łukiem po potopach historii. Tobie, gdy ofiary palem, wraz się jagnięta pasą na okopach. Ty,
Wtedy skrzydła roztaczasz złocone w świątyni pańskiej oknach szyb kolorem, jakby litanie cicho skryształone, co na aniołów czekają wieczorem. Tak jesteś czasu ciszy, czasu burzy. Ty się zamieniasz w ton. Czekasz w trybunie, aż się sumienie kształtem wymarmurzy, podniesie czoło i fałsz w proch aż runie. Tak jesteś, czasu burzy, czasu gromu, tyś bohaterstwa bezwiednym rumieńcem. Z orłami chówce prowadzisz do domu i nad grobowcem biała stajesz z wieńcem. Prometidion, fragment. Czasy. Czasy skończone. Historii już nie ma. Tworzenie tylko w bezbrzeżnej otchłani. Wiwat. Lecz czemuż to ogromne tema ludzie kształtami raz napiętnowani? I usta mową zaprawne rozliczną, i serca głoszą w kraj cieknące styczną. O, nieskończona dziejów jeszcze praca, jak bryły w górę ciągniecie ramieniem. Umknij, a już ci znów na piersi wraca. Przysiądź, a głowę zetrze ci brzemieniem. O, nieskończona dziejów jeszcze praca, nieprzepalony jeszcze glob sumieniem.